Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg na yog. Kuv ntseeg thiab cia siab tias lub sij hawm no nej sawv daws puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Nej txhua tus los kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nej txhua tus los kuj tseem nyob kaj siab lug na. Ua tsaug ntau rau nej txhua tus nej tau pab txhawb nqa kuv na yom. Ces lub sij hawm no ces kuv yuav los piav txog ntawm peb lub zos no yog. Ntawm peb lub zos no ces tam sim no na, ces lawv cov Nyab Laj nyob hauv peb zos no ces lawv tuaj yuav cov av ntawm peb no tag na. Ntawm tej no ces lawv yuav tas li na. Ces tam sim no lawv tab tom ntov cov ntoo ntawm no, lawv tab tom ntov cov ntoo ntawm no coj mus muag. Ces lub roob li ntawm no ces ntov tag na, tshuav me ntsis lawm xwb, tshuav me ntsis lawm puag pem roob xwb. Ces lawv yuav, yog tias ntov cov ntoo tag no ces lawv yuav muab lub roob ntawm no nphau no yom, lawv yuav muab khawb na. Lawv yuav muab khawb thiab lawv yuav muab khawb lawv yuav coj ua caan tsaim no yom. Lawv yuav ua caan tsaim npoj no na. Lawv yuav ua ib lub caan tsaim nyob rau hauv peb zos no na cov phooj ywg na. Ces kuj tsis paub xyov ua caan tsaim, lawv ua caan tsaim no ces lawv yuav ua rau lub roob sab no lossis lub roob sab tim no na. Lub roob sab no ces twb tsis tau txiav ntoo tag, tseem tshuav, tab sis lub sab no ces txiav tau du lug li puag tim nej pom tim no los, puag tim no los puag tim roob no los lawm na. Ces xyoo no ces lawv yuav muab lub roob ntawm no nphau na, lawv yuav nphau tiaj nteeg coj los txhub tom no, coj los txhub rau tom ob lub tsheb tom no na, ob lub tsheb rau tom no. Ntawm ob lub tsheb no nyob no mas thaum ub mas yog liaj, tab sis pas liaj no ces lawv ho muab muag rau cov Nyab Laj nyob, cov Nyab Laj ces cov Nyab Laj yuav ces cov Nyab Laj thiaj tau khawb cov av no coj los theej thiab coj los txhub rau hauv na. Lawv ces lawv kuj yuav txhua yam ntau ntau na, lawv kuj yuav txhua yam tsheb los tsheb thauj ntoo, txhua yam tsheb nqa ntoo tej na. Ces xyoo no ces lawv pib tuaj ua hauv peb zos no, lawv pib tuaj ua caan tsaim thiab lawv pib tuaj, lawv yuav mam ib lub xeem tias yuav ntoo thiab no. Noog lawv no ces lawv tias lawv yuav mam ib lub xeem yuav ntoo thiab no. Ces kuv zam los piav li me ntsis li no rau peb ib tsoom phooj ywg tau paub xwb. Es kom yav tom ntej mus los peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab peb txawj sib hlub xwb na. Ua tsaug ntau rau nej txhua tus, nyob zoo, sib ntsib dua.